Hello, hi, viewers khan. Aji bi moi apni khan ke, moi la viewers khan ke dikhai thaka, moi farmhouse banai khotom hoina farmhouse te buhi na ase de. To time pa time te moi ekta duita kotha kobo niki koina olai na ase. Nijor la bhabna, nijor laga heart te, etu tu enaka hoi jaile bhal hobo niki, enaka olop poila olop niche thaka tu olop upor kuribo laga niki, olop changes, olop change kuribo laga niki koina bhabna kura laga kotha he kobo moi. Ena hoise, enaka bia ase, enaka thaki ase koa la tu nakobo. To moi kobole laga points tu aji tu ami khan Christian, ami khan Christian dhorom laga, ami khan religion laga olop kobole mon jai. Ami khan Christian hoina Christmas loise, New Year loise, aro Jubilee, Golden Jubilee, Silver Jubilee, Platinum, Centenary na Jubilee khan bi bishi ami khan celebrate kore. To etu opor te ami khan Christian khan, ami khan etu laga opor te bi ami khan bishi celebration kuribole aro bishi party dangor kuribole aro bishi Isor ke thanks dibole aro bishi ami khan celebrate kuribo laga tu Jubilee, kiman Jubilee ase, silver para shuru kurina tate 1 lakh philaile 1 crore philabo laga tu ki ase koile, moi bhabna hisab te tu Raising Day ase niki bhabise. Kile Raising Day apni la church khan, apni la bosti, apni khan la bomoinok ki din, ki moina, ki date pra apni khan dhorom loise, apni khan Baptist shuru kurise. Etu din he dangor nohoi niki? Moi hisab te toh Jubilee toh 25 years hoise dhorom loa piche te koile silver. Etu piche te 50 years hoise dhorom loa piche te koina Golden Jubilee. Etu piche te 75, 100 laga toh ene Christianity aha piche te, dhorom loa piche te laga ekta eneka observe kura, ena celebrate kura laga ekta ase. Hoile bi etu khan toh dhorom loa nai koile toh najanibo laga toh ami khan observe kuribo laga nohoi toh. Etu din te ami khan kote pakla kurina thakibo laga toh na. Hoile bi first din toh hoile dhorom loa pra, ami khan baptize kura pra. Toh ulta toh moi hisab te toh dhorom loa din, Raising Day na. Etu din hi Jubilee Day, Revival Day, aro kiba Christmas, New Year te 1 lakh philaile, etu Raising Day din te 1 crore, 2 crore philai na, din bhor, rat bhor, day and night, ek din pura or etu rati pura Raising Day tu manile bishi bhal ase. Program dangor dangor, special na, olop heavy pra, lightly ena program draft nakuri na. Hoi, bishi jaga te eneka loa dikhise. Ami khan ajikali YouTube te, har kisim te ami khan phone pra sai, ami khan dikhi. Kunuba jaga te toh etu din te bishi gana sana kura, bishi enjoy kura, bishi dance kura, bishi dangor party kura ami khan dikhi paise. Hoile bi kunuba bosti khan, kunuba jaga te Raising Day ase etu koi. 1 hour, 1.5 hour karne program ekta normally, lightly ekta program draft kuribo. Tate chuti hobo. Church program chuti howa piche te after church te, church te jala dressing sessing khan philai dibo. Hoise, jungle te, bagan te, kheti te, cha ek cup bi nakhai na. Toh etu tu moi hisab te tu olop satisfy nohoi na. Etu ekta thaki ase. Toh Christian khan ami khan karne tu revival dangor nohoi. Hoi, kile nohoi kobo na. Aro Jubilee dangor nohoi. Hoile bi etu khan sob tu hoile ami khan baptize kura Christian hua piche te hua laga ase etu khan. Toh ami khan sobse dangor heavy bhabna kuribo laga tu ami khan ketia, ki saal, ki moina, ki date in time pra ami khan baptize kurina shuru hoise. Ami khan Raising Day, etu Raising Day tu mamuli pra, lightly pra ami khan jabole nadile kiman bhal koina moi tu Christian ami khan karne tu Rising Day he dangor nohoi neki? Dangor ase toh koina moi etu kotha moi bhabna kuri thaka etu kobo koina olai ase. Kun kun sai ase, bishi khushi paise aro napauri kena like, share aro comments kuri dibi. Moi galti koi thakise koile bi comments te dibi aro moi hosa koi thakise koile bi comment kuribi. To kun kun sai ase, thank you.